Bo khe Jampui area ni skam rao, bo brao ni Jampui Regional Autonomous demand khemo, Autonomous Council demand khemo, bo no mai ya hing ye brao choungsom de ha kma ha si ya. Arpho brao bo no, bo chini para snaimo dei khe ye, bo Kthumta para snaimo dei khe ye, forest bai pal khe ong ye bagan kai mi, abo forester klang ni kau. Bo khe under bai Kanchanpur ni dei re re se ong tong ou brao. Bo brao phai ye ek loge khe pal khe ye boro chara kailai mi. Abo chara tuibi ma hing. Jang Jampui ni ching se chara pho tuikhlai bi ou brao, skam rao. Hing khe bo forest bai ek loge khe ye to kailai mi. Bo zaga no seihlai ye bejal khe ong tongmo ar hing ye simo no forest bai pal khe to brao haba buskang wo chini baoh panda wo lama choih rima no brao hawang lamo nanta soklai ou. Akhe ye brao skam jati kau baha tongmo akhe phnuh ou. Hing khe boro zaga wo Bru khe keha pho sumo taoh la sing se siphaimo kroi khou. Skam rao khe pah being le sumo siphai ha. Akhe ni bo aini video nuhsongmo ni sing yo nai nai ra di.